白いヨットが目印の棚橋義勝泌尿器科は、女性の膀胱炎、各種予防接種も可能です。東北交際病院の近くです。東北の寄せ、道のく定石花座はこちらです。お客様にお願いいたします。他のお客様のご迷惑となりますので、会話は控えていただくとともに、席エチケットにご協力をお願いいたします。We ask our customers, please refrain from talking on the bus, as it may disturb other
から席をお立ちください。現金でお支払いの方は先に整理券を入れてください。
動機のことならご相談ください。即日交換可能。給湯お助け隊が問題解決。詳しくは給湯お助け隊で検索。お降りの際はお忘れ物のないようご注意ください。 The next stop is Itsutsuboshi Station. You can access the subway from this stop. Passengers heading for the Sento Welfare Plaza should get off at this stop.
注意ください。お願いします。お
長でございます。このバスは釣り銭が出ませんので、販売機をご利用ください。Please pay the fare's exact amount. If you do not know the exact amount, please use the change machine next to the bus driver to receive small change and pay your fare. 次は緑ヶ丘入り口、緑ヶ丘入り口でございます。次は龍沢寺前でございます。平日夜8時半まで診療しております墓仙骨院前でございます。
降りの際は扉が開いてから席をお立ちください。現金でお支払いの方は先に整理券を入れてください。はい、素直し違い発車いたします。ご注意ください。お願いします。次は泉崎1丁目北、泉崎1丁目北でございます。土曜も夕方まで診療、リハビリ骨粗しょう症治療の長町南高野整形外科はこちらが便利です。心のつながり、安心住まいの提案、家族が喜ぶリフォームを目指します。リフォーム増改築専門店サイトホームへ、詳しくはサイトホームで検索。止まります。降りの際は扉が開いてから席をお立ちください。現金でお支払いの方は先に整理券を入れてください。はい、泉崎1丁目北です。発車いたします。ご注意ください。お願いします。次は長町南駅大白区役所前、長町南駅大白区役所前でございます。保険のことならアフラック、生きるを作るアフラック。ご相談はザ・モール仙台長町ワード2 2階、アフラックサービスショップ募集代理店ドアまでどうぞ。日帰り白内障手術も行っている西多賀眼科医院は西多賀市民センター前にございます。お客様にお願いいたします。お客様のご迷惑となりますので、会話は控えていただくとともに、先にご協力をお願いいたします。Because for customers, please refrain from talking on the bus as it may disturb other passengers. Please hold the way to the indicated at the moment. The next stop is Nakamachi Nakami Station. If
注意ください。